елу аяға, елу аяға, ана балаңыз нөрек ақшаның бәрін жинап-жинап, продукты көр жіберген ал. Енді қыламыз. Нөректі шақар! Тойға кеткен продуктілердің спискісі, 2 қалта күріш, 3 қалта кешірдің майдаланғаны, одан кейін 10 баклашкі ақмай, одан кейін келініңіз айтқан грил харстолға, одан кейін арақ суларды оны тойдан кейін есапласамыз деді. Қалғанын мен кредитке ол жібердім. Кредитім бар ғой енді менің, соған төле жібердім. Айтып едім, той өзің жаппай қалды. Бір адам, 15 мың жазып кеткен. Не дейсің? Той өзін жаппай қалды дейсің бе? Әй, Расул, Жора, мен Нүрекпен. Ұялмайсың ба сен тойға 15 мың жаздырып кетуге? Енді қасымдағы барпыл сол деп Жора. Вообще сен адам емес екенсің. Болды, енді мен сенмен қайтып қатынаспаймын. Кім Гозал айтса құрдасы, қалай қатынаспаймын деп отырмын мен. Өзі қасымда барпыл 15 мың ғой енді. Ертең төлеп кетемін ізін. Сен өзің. Ұялмайсың ба? Ұялмайсың ба? 15 мың жазды, бетің табақтай болып алып. Кім, жігітлер, қоя қойыңдар еді, не қылайын енді мен, Нұрнияз, Нұрнияз деп, Нұрек, кім, беремен ғой енді, не қылайын қасында бар бұл соғып тұрттығы, енді не қылайын, бұл болмаса, кілем базар кетейін бәзілер.